Nangkok abangke politics alam le neli kaningje kali, neli personal jongjong alam si rat aphan pachini aphansi neli labangso amei nangchotpo. Kechengsi alam abangke nelitum klemrap perangbong Rajen Timung pen nelitum angbong tangka alam, thang alam patali, ne personal alam thang alam sele ta ave. Sa tangka neli alangliphan pidunlo. Kipidun aningkan abangke 2019, 4 July arnisi alangli account along neli transfer lo. Kechengsi ke 40, aphi 30, 70 lo, halaso. Laso atangka transfer det pen alangli 6 July abangke, 6 July 2019 abang alangli Sikkim juidamlo. Alangli ke business keklem pusi neli along tangka nangramlo. Nangli ta chiklo jonjon 10,000, 10,000 nanglongdunpo pusi alangli ningjelo. To, neli abangke thangta chinine, nang klem mo, mo neliphan ale nangpide choklo pusi alangli ponlo. Chiklo jonni jong, chiklo jonni angbong te neli nangpachokdetji pusi pulo. Alangli ningjelo. Batai si ne ponlo bon. Thangta long-un-e. Ako damthu, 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 ako ko korte poisa ramthu thak ko pu. Chiklo jon angbong pide nangchuku 70 non, lakh isi bak ram oi to pu. Amat ne 2019 lata Agosto chiklo lomlo. Neli hem asor keso. Arideng along poisa dochit. Mane arideng along poisa do mane son lo hala ta bang along keram dam poisa. Nangram pidam moi. Ne tudetpo. Chiklo jon angbong pusi alang pulo. Ne tupidetpo. Pusi laso poisa abang alangliphan, netum interest pen keram dam poisa alangliphan pidetlo. Seta pidet laso poisa pi kosonlo ho, neli hem asor, neli hem pen vangsi tum ha Hojai keso chelang damlo, alang nangdunjuilo ha Hojai. Hojai netum keso kechelang along ta nanghongdun dinglo, nanghongdun dinglo, nangvansi ako ha Lanka. Alang hem asarpi ne pinu aron lang. Pinu along nangponlo, dak anang pacholo, anang pacholo, vanglo ako. Dak netum meeting do ke hala non sar dukan along. Dak si netum meeting dolang. La APHLC ta meeting. Laso Jona Terang ta damde la APHLC pen. Hala dak kachingvai det pen, tang-et pen ke ajo Rajen Timung hem, alang hem si netum dolo sangkoklo. Halaso ajo si poisa chepajirlo alangli. Apai dolo alangli hem asor dolo. Seta pini arni anta neli poisa chehang komantu longpo ma ko pu, nang poisa nangpipo ma ko pu thala. To mo chiklo, to tiko mo chiklo. Non alang along kedodun atum aphan, an ne poisa pahanglo ne sungpiklo ti pu. Bang poisa nangchehang konglo ti pu. Pini arni anta alangli poisa nangpiji aphan non anta sika si nangpipe. Aning ta kereng mil sor le. Lason henlo ma monit atum a-ot adu. Lasi lason thot abang dopiklang. Neli non amen pudetpo kipu an abangke. Kechengsi ke Roton Terang along ta alangli ponlo. Longson Ingjai along ta dolo. Panong Phangcho dolo. Sersing Bey dolo. Longson Ingjai dolo, lason thakthaksi Probin Sangma, lapen hala, pilo pupo, Jiren Teron, lapen hala Mirsim Singnar pi, hala along pen ta alangli tangka vanlo. Dopiklang. Alangli tangka kevan ke pini party along keklem ra perangbong pen kalilang angtan alangli kap chula. Alangli lottery atangka ta alangli chola. Lottery atangka chodorde chodorde komane churung damlo ma alangli panglimlang. Te lason abang pusi non nelitum aphan nangkachongthui kalilo, rat aphan nangkachongthuilo. Lasi lason abangphu aphan ke ilitum rat atum pangthek nangji. Ako neli ke pulo. Tangka abang ke nangpi ma nangpipe ma. Pini neli alangliphan pachinilo. Rajen Timung nang Tuliram Ronghang along pen 30 crore kevan apoisa netum aphan prank nangchipinoi non ama. Neli inutvet kalilo. Penap penapdik pen ke nangliphan anut anut si press meet pipo. Nangli charjun ma charjun-e ma. Nangli ta nangli man nangpeng do. Nangli ne pinu Do, nanghem asor do, nangtum apunu do, CS Milik. Halai atum nangtherakdun, nangtherakdunde ma nang. Rajen Timung ke hai. Ne nangphan party along do isek ta ne nangphan tangka nanghanghe nang. Nang pini Tuliram Ronghang along pen 30 crore kevan atangka nelitum aphan peng nangsi pinoi. Nang arni ke tangka ave pusi nang keningje ke. 30 crore nangvanlo apot non tangka nangpeng nangchipi nangchipi pama nangli prapjin pen lamthe nangchepaklang nangpo, lam nangchevoi nangpo. Legal notice aron pen damji neli. Nangphan tangka nangpi ateng a-account halabangso arni. Halaso account neli statement bang report 2019 aningkan. Halaso statement ateng ke nang account along ne transfer nangkori ke di. Halaso statement ateng pen nang tangka nangchipi nangpo. Daniel Teron dolang ex candidate. Daniel Teron ex candidate dolang hala Korkanthi pen election ithurdun abang APHLC pen. Hala along pen tang 20,000. Nephansi nangparam dam nang. Nang pini anta lahai nangchemathathe. Nang arnam kekroi abang. Nang inut arnam kekroi abangsi nang rat aphan kechongthui. Da nang pini det kejapon iba therak than nang inut. Lasi nang Tuliram Ronghang along, ne men NC, J I Kathar amen NC, Bikram Hanse amen NC nang. Nangchojor damji. Rat along, rat aphan kechojor ai pu nangklem. APHLC along kepilo pu. Bang tivetji. To bang athomvetji. Lasi ne pirthe nangchinine, party nangchinine, 30 crore kevan apot. Netum aphan peng nangpi ma nangpipe ma nang lam klarang sipi nangpo Rajen Timung nang. Ne nangkroi nok dek ko lake. Tangka kejoi kali, bang along interest enchot pini itum interest ketu nang. Ne hem asor atam karju nang. Pini anta nangphan lamthe si nangpangton serselang. Mo nang hem vangpak ne hem asor nangkangton nangpute nang lale nangchematha noi. Ipinu angno si nangphan nangpapuji neke. Nangpi vi ma vinoi mo. Nang hem nangtoi neke. Ne hem asor. Ne piso si nang hem nangtoi. Poisa nangpahang aphan. Therak ri ma nang lason. Monit aphan chongthui. Nang somar aphan nangchematha tha he. Mo arnisi nang sopo, nang sopi college dunlo pulo tangte nepo phreng dopik pu. Nangchematha tha he lahai. Kosonsi nang keklem hai mati ko. Anut anut Bapuram Terang along ta do nang. Anut anut along ta do nang. Nang lason keklem lok pensi nang hem nang rit chepangrengji pu ma nang. Nephan pi ha pu riho pu ha. Nang henlo ke nonai amonit lo, nang inut ke dalal pusi ne nang nangputu. Lapen pini labangso a-party aphan nangpaphugi aphan loksi nang 30 crore angbong pen. Netum aphan peng nangpi ma nangpipe ma. La nang nangchethan nangpo nang non. Non Ritu Teron ason son. Alangli akulat anta pini arni anta chobi un-e pinang. Nang herekdun kok, herekdun kok nang chijinso sema. Nang monit mati ko. Ma nang monit kali ma. Nang matha thai ko nang ta. Nang ta inut thekser pulote. Nang ta la-an agyan do pute. Nang arnam keklem abang lo. Nang pu labangso gyan avedet ke. Pi pulo nang kachongthui ke. Nangphan ma lahai alam nangthan ke ante. Pini arni ta nang J I Kathar sar along chelang non ta pini gyan ta inut thekthedetlo nang. Monit aphan kachongthui, kachothuki, kasalak ke, salak, kasalak pensi nang lahai keklem. Ne pini anta ne nangphan lamthe si nangpuser sela. Ne pini labangso alam kevang nang ke ne sentiment pik, pedap ta ne hem asor aning nangkechilok. Ne hem ta lele pilang pini. Nang lason monit aphan tangka kachongthui abang ke ne nangchechak cheku. Bang nangchechak tahai. Arji ding ong, nening ding ajoine chot pini. Party mesen nang pusi ne pini arni anta ne lamthe si ta ningjeje ne. Nangphan si bak lamthe si nangpuser dolo ma. Nangchebhong dolo ma nangphan ne. Seta nang pini 30 crore amen. 1,90,000 arat aphan kachojor atangka nang preng nangchipi noi pini. Pini penap angbong preng nangchipi nangchipipe ma. Ne hem nangthon ma nangthonthe ma. Ipinu angno si pressure nangthon ke. Nang hem asor dolo. Halabangso 50,000. atangka nangphan nangpi, aphi ta dolang ne nangpi. Va tut kadokave pen 1,50,000 lo. Ha Daniel dolang 20. Hala ini isap damdelo. Nang chobai puji, nang lam dokpik. Halaso ta netum labangso alam kedok ajoksi netum pini nanglutdunlo. Lasi ne nanglutdun, nanglutdunlo, non nanglutdundelo. La 30 crore lingdam atangka nangpreng nangchipi nangpo. Netum nangkelong nangji amonit atum aphan nangpreng nangchipi nangpo. Netum chingrumsi press meet anut anut nang press meet nangpangnisi nangpahangji nangphan. Aron ateng pen netum pini arni nangphan ko-an ne nangphan nangchinghonlo. Ne nangphan lamthe sita ne nangpupe. Itum Timung hijan pusi. Sita ne ta chechak do, de hem asor ko-an ne tam karjuji. Nanghem nang ta jongsi, nanghem asor tangka pondet pute nang ra, nanghem asor tam arju arjuje puthat to. Rajen Timung nang. Ha? Lasi lam abangke nang jongsi press meet dote ne ta nangdo hila. Ko-an ma nang kehoji ne ta nanghoji nangphan. Ne nanglangdinglo nangphan. Pini arni mesen nang, itum angbong mesen nang. Ne la-an arni anut anut nangpahanglo, tangka nangpahang nangphan. Pini David Kathar nangphan poisa nangpahanglo. Rajesh Tisso ta nangphan along poisa nangpahanglo. Ne mena chetherak duklo. Ne nangphan poisa nanghangji aphan therak duk ansi Rajesh Tisso kehai, Khonsing Ronghang, Jeki Terang, David Kathar, dolang kaprek kaprek atum aphan ta ne nangphan poisa nanglang. Rally atum aphan ne poisa nangpahanglang atum aphan. Rally Ronghangpi atum aphan ta. Lapen haladak non kedo atum lam nangvoidun tha nangtum. Nangtum jongsi lam nangkevoidun pulo tangte, nangtum ta labangso apreng kechodun along nangtum ta kacherapdun dolo. Jongsi lam nangkevoidun pulote, la non ala Rajen aphi kedun atum an he. Rajen aphi atum jongsi penap press meet kangni pute, nangtum ta labangso kachonghu ne tangka kepon along kechodun abang pu pusi ne nangtum nangjong nangkokpo. Jongsi nangtum ta lam nangkevoidun pulo tangte, nangtum ta dolo halaso tangka kecho along nangpu nangkokpo. Jongsi nangtum lam nangvoidun pulote, jongsi nangvoidunde pute nangtum nangpu ne akenang ave. Ako nangtum lam nangningjedunri, Rajen Timung nangpachevoi nang alamthe. Lapen alang hem ne pinu lam nangpachevoi nang. Arnam pardom nang. Tangka pivek, ahem tangka vek arnam do ya pini. Lasi ne pachinilo, alam bale damde pin pen. Ne non kipuji abangke, nang 30 crore, nang chingkilo, chidilelo, nang long tangka dolo, aphrang nang tangka pusi nang kaningri loklo. Ne business ta chilut choklo kokorte. Ne ajat aklem ta chokchedetlo kokorte pusi nang ningjelo. Seta pini ke nang long 30 crore tangka dolo. Halaso 30 crore pen itum aphan mentulo prank nangpiji. Ne lahenlo nang tovar nangcholangji abangke. Nang labangso tovar mentu ma nephan nangpiji, nephan nangpachinoi ne nang hem tame vangpo. Ne piso pensi vangji ne, ne nuet vangve. Halabangso arni ta, ne piso pensi nang hem tangka nangthon ajo nang hem. Sangkoksi, itum nang hem ajo tangka chepaji. Ne pinu aphan arjunoi nang. Lasi, di kedana padingdelo, Karbi Anglong arat, chere tu Rajen Timung pen. Lapen non dunbom atum, tangka longdunji puke nangmang heman dunri. 30 crore ke lake pide seta nangtum aphan ok anang pachuji, lapen nangtum aphan gari nangthapponji. Poisa kereng nangpi puke Rajen Timung ke ramram ho. Lasi, kadokave ta chere tu, lason abangphu aphan abangke itum kachere kenangsot. Dei, lasi irui, ba irui pelo, alang ke riho pusi anlo. Riho ke hodak, tamne ahok alam ke hodak. Lasi Rajen ta hodakji, lasi nang penap along ke nang press meet vangveji, ahok alam hodak. Nang ningjeji ma, ningjeje ma ta nang chetheklongpo, ne ta nanghong dingpo. Nang ko-an ma press meet do, ne ta lam selam nang pangjarji. Chedam nang itum angbong. Lasi la 30 crore kevan atangka pen, aphan peng nangpi nangpo komantu ma, netum aphan apor nangpinoi, netum kedo-an, netum list enpo, chepangrumpo, nang hem vangpo. Lo. Nim kechengsi ke Nemen Chibipo, Kursing Timung, Longson Engjai, Roton Terang, Stephen Phangcho, Probin Sangma, Probin Sangma longle longle chinine, Stephen Phangcho, Panong Phangcho, Sersing Bey, dolang. Lason athaksi Ritu Teron, Bronson Killing. Alang non ave ha Bangalore chongdat damlo. Alang apoisa chopidetlo. Lasi la kedo-an atum a-list pi nangpipo nangphan, nang la 30 crore Tuliram Ronghang pen kevan atangka mentusi nangpiji ma, nangpachininoi, netum a-list nanghem nangthonkokpo. Cheque nangpi nangpinoi, account along nang transfer, nang transfer netum account number an nangchipilappo. Google Pay scanner an netum nangchipilappo. Nang mentu ma apor nangpiji, la tule pinoi nephan. Ne nangphan phone nangcho-call pik, message nangchopipik seta nang phone nangdengde. Laso nangdengde pusi ne pini press meet kevang nanglo. Kardom.